Loron di'ak ba maluk haree-na'in kanál YouTube live streaming Televizaun Timor Post, hamutuk fali ho ha'u Nubai Magno, ne'ebé mak daudaun ne'e iha ona Ermera, Gleno. Atu informa ita-boot sira katak daudaun ne'e ita-nia saudozu Ernesto Fernandes, ne'ebé ho kódigu Dudu, iha ona Ermera, Gleno, no hafoin de hala'o vizita ikus ba iha eskola sira, aleinde ne'e nia mós sei mai hala'o vizita ikus ba iha sede Ministériu Kombatente Libertasaun Nasionál iha Gleno Ermera nian. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután, mai ita bá akompaña hamutuk iha ami-nia live stream. No iha ne'e ita haree komunidade sira barak mak mai konsentra hamutuk iha sede Ministériu Kombatente Libertasaun Nasionál nian, hodi hein saudozu Ernesto Fernandes, ne'ebé daudaun ne'e hakotu ona nia peregrinasaun iha mundu ida-ne'e. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután informasaun klaru, mai ita bá akompaña hamutuk. Atu informa hela ba komunidade sira, karik orsida ita-nia saudozu tama laran, karik ita hotu forma iha estrada oin ne'e mai. Labele hamriik fali estrada sorin. Obrigadu. Di'ak maluk sira, daudaun ne'e ita haree katak sarani sira konsentra hamutuk ona iha estrada ibun sira hodi hein ita-nia saudozu ne'ebé mak sei iha oras balu tan to'o daudaun mai ne'e. No ida-ne'e hanesan presta omenajen ikus husi sede Ministériu Kombatente Libertasaun Nasionál, husi Ermera Gleno nian. Daudaun ne'e família sira konsentra hamutuk hela hodi hein saudozu. Di'ak maluk sira, ita akompaña daudaun ida-ne'e husi família parte saudozu nian, inklui mós veteranus no veteranas sira, i ho komunidade sira mak mai konsentra hamutuk iha sede Ministériu Kombatente Libertasaun Nasionál nian, hodi presta omenajen ikus ba ita-nia saudozu ne'ebé mak daudaun ne'e hadook an ona husi ita-nia sorin. Tanba ne'e iha oras balu tan saudozu sei mai iha fatin refere. Iha ne'e ita haree mós husi parte sede Ministériu Kombatente Libertasaun Nasionál nian hatudu sentidu kondolénsia liuhusi hatún bandeira ho estengeri ba saudozu, ba ita-nia saudozu. Seguransa sivíl ajuda orienta hela be. Ita-nia maluk sira ne'e para bele loke espasu ne'e, sira kareta bele. Tama hotu ba, só estudante sira be liu. Ita ne'ebé hakarak presta omenajen ba ita-nia saudozu. Ó haraik an, ami hakarak bolu ita-boot sira atu hakbesik mai. Hodi ita fó ita-nia omenajen ikus ba ita-nia aman ida-ne'e. Aman ne'ebé maka lori ita iha tempu difisil. To'o ita ukun-an. Tanba ema sira-nia sakrifísiu, sira-nia dedikasaun tomak, ohin loron nia mai ne'e hodi husik hela ita ba momentu ikus nian. Bandeira ohin ne'e, ita loke nafatin, loke, hamriik loke husi bandeira, bandeira ita-nia respeitu ita-nia bandeira sira. Hamriik loke, depois fó espasu nafatin. Ohin ne'e loke tan Polísia Militár, mai tan observa. Fó-hatene ba ita hotu katak, wainhira kuandu ita-nia média sira iha oin sira halo kobertura, ita fó tempu ba sira, tanba ne'e momentu oportunidade ida, tanba ita atu foti kobertura ba ita-nia aman saudozu, Ne'ebé maka durante ninia vida tomak, oferese an ba ita-nia rai, hodi hetan libertasaun, ohin loron ita bele mukana, ohin ita bele husu ita movimentu paz. Vizita ida-ne'e pesoál. Ida la vizita tan. Ne'e igreja. Ya, maluk sira, hanesan daudaun ita akompaña sarani komunidade sira mai konsentra hamutuk iha sede Ministériu Kombatente Libertasaun Nasionál iha Ermera Glemne. Iha ne'e ita haree inklui mós estudante, sarani, liuliu veteranu sira ne'ebé mak konsentra hamutuk hodi presta omenajen ikus ba ita-nia saudozu ne'ebé mak daudaun ne'e hato'o an no husik ita-nia sorin. No iha oras balun tan saudozu sei to'o mai hodi sarani inklui mós komunidade sira presta omenajen ba ita-nia saudozu. Momentu ikus ne'ebé oportunu tebes. Dudu ninia korajen, nia hatán, hodi ikus nasaun ne'ebé iha ai-laran, hodi ikus, nia halo hodi ligasaun ba munisípiu ne'e, liu forma rejiaun kuatru. Para ikus mai, ita bá vota referendu, hodi ita hetan ukun rasik an, to'o ohin loron husik ita momentu kmanek ida-ne'e. Tanba ida-ne'e nia biografia, aban nia sei rona iha rate. Maibé ami fó sai buat ne'ebé maka itu, para ita hotu-hotu bele hatene, bele haree, hodi sente ita-nia aban ne'e ninia domin, ninia sakrifísiu, ninia luta. Hanesan ema gerrilleiru ida, ema falintil ida, ohin loron, hodi haree ita-nia falintil sira, ita-nia nasaun independente, livre. Tanba ida-ne'e husu ba ita hotu-hotu, mai ho respeitu hakru'uk, hodi fó ita sentidu kle'an ba ita-nia aman ida-ne'e ninia sakrifísiu tomak durante nia husik hela ita. Nia maka sai hanesan matadalan, pioneiru ba ita-nia rejiaun kuatru. Rejiaun kuatru lakon tebes ema ne'ebé mak osan mean no furak iha ita-nia moris tomak. Ninia isin-lolon la hela ita, nia memória sei horik ho ita. Nia obra ne'ebé agora ita halo rejiaun kuatru, ita-nia kontinuadór sira sei hala'o. Husu ba ita hotu-hotu atu ho konsiénsia, ho fuan moos, ho ita-nia dedikasaun tomak, mai ita halo ita-nia sakrifísiu hodi fó ita-nia omenajen ida-ne'e ho fuan, ho laran, kle'an tebetebes ba ita-nia saudozu Ernesto Fernandes alias Dudu. Ya, mai ita hakmatek tanba ha'u hanoin atu sai ona husi administrasaun mai ida-ne'e mak biografia. Para ita hotu hatene katak rejiaun kuatru hamriik tanba Dudu nia hatán. Se Dudu la hatán, ha'u la hatene rejiaun kuatru sei iha ka lae. Tanba ida-ne'e, ha'u hanoin ida momentu di'ak. Ita lakon tebes aman ida ne'ebé mak di'ak. Aman ida ne'ebé maka hatudu dalan ba ita. Ermera lakon ema di'ak ida, ema osan-mean ida. Ema hanesan Dudu ita buka la hetan. Mas ita sei husik nia memória hela ho ita. Istória katuas ne'e uluk tebes, katuas sai ho kilat ida. Iha ikus kilat aas ba aas mak halo iha akontesimentu rejiaun kuatru nian. Sakrifísiu sira-ne'e mak ohin loron ita sura lebe. Se la ho katuas duni nia espíritu, nia brani, lori kilat-kilat sai, lori ikus lakohi kilat barak, ha'u la hatene ohin loron ita bele sai husi ne'e. Mai ita halo ita-nia mate, hodi hein nafatin ita-nia saudozu to'o mai iha edifísiu CCRN ne'e. Edifísiu ne'e ita konta ho dudu. Se la ho dudu, edifísiu ne'e la hamriik. Tanba ita-nia membru sira ne'ebé mak oras ne'e hela iha edifísiu ne'e, mesak ema rezisténsia. Ne'e, labele taka dalan tanba ambulánsia mai sira-ne'e. Tanba xofér buka hela dalan kabeer, tanba katuas sira konsellu lori nia laran. Iha jeleira nia laran. La'ós iha kaixaun lae. Tanba ne'e hakmatek, orsida rona ita-nia seguransa sira kuandu orienta ita, halo favór ita hakru'uk, no rona tuir orientasaun husi ita-nia seguransa sira. Espasu ne'e labele taka tanba orsida polísia militár sei kruza tan mai. Orsida sai mós hanesan. Ita haree ita-nia polísia militár sei kruza sai, depois ita atu foti. Oh, loke dalan, loke dalan. Orsida kareta. Polísia Militár, polísia militár, mai fila, polísia militár. Programa lalais ne'e. Prezidente CCRN sei tau tais ba. A forsa, señór ministru. Sei fó 1 minutu de silénsiu, señór prezidente CCRN. Tempu, oportunidade, ami entrega ba prezidente. Obrigadu ba tempu. Ita hotu hakmatek. Hodi hasai ita-nia 1 minutu de silénsiu ba ita-nia saudozu Ernesto Fernandes Dodé. I mós ho ita-nia erói sira hotu ne'ebé mate fakar an durante ita-nia foho naruk, tinan 24. Hodi prosesu atu liberta ita-nia rain husi imperialista sira. Nune'e ita hotu, ho na'an ho laran, hasai ita-nia 1 minutu de silénsiu atu agradese ba Maromak, atu husu Maromak atu fó nia bensaun atu simu sira hotu iha Na'i nia futar oin naroman. 1 minutu de silénsiu hahú. Hamutuk ami-nia esforsu hodi fatin ne'e. Nia molok, nia atu tanba nia rezidénsia, nia mai kamatan hela ba fatin ida-ne'e, tanba ita hotu nia kontribuisaun, ita hotu nia esforsu, mak hodi harii fatin ida-ne'e. Fatin ida-ne'e nu'udar Konsellu Kombatente Libertasaun Nasionál nian katak Matebian sira hotu, ita hotu nia uma-lisan mak ida-ne'e. I maun agora, oras ne'e, husik hela ona ami. I buat parte ne'ebé ami sei hasoru. I uluk nanain ha'u-nia respeitu ba Sua Exelénsia Vise-Ministru, aleinde Prezidente Partidu PD, i mós ba maluk sira hotu ne'ebé ha'u labele temi ida-idak, tanba tempu, tanba ne'e. Ita hotu, momentu ida-ne'e, sentimentus boot ida ba ita, saudades, triste, tanba ita-nia maun ida ne'ebé husik hela ita. Durante tempu susar, iha funu laran, nia hamutuk ho ita. I ita hasoru situasaun, hotu ba, hotu ne'ebé ita hasoru, ho ohin loron. Nia harii tiha nasaun ida-ne'e, i nia husik hela ita, nia bá fali, ita bá. Maromak nia kaduna, i mós, ida-ne'e ita labele, i ita la sees husi dalan ida-ne'e, dalan ida ba ita hotu. Ne'ebé husu, ita hotu, hamutuk. Hanoin nafatin saida mak nia halo. Ne'e antes de melhora, ninia istória ne'ebé rai hela ba ita ida-idak, labele haluha. Iha funu ida-ne'e, molok harii, reorganiza ita-nia rejiaun kuatru. Ami ne'e roko lia ba malu, ha'u hasoru malu, ne'e iha momentu, ami dusi, ami maru si. Ha'u dehan nusá maun. Dane sendiri, ya ne'e. Mas to'o ita konsege reorganiza hodi harii rejiaun kuatru, i to'o ita konsege ita-nia prosesu nian hodi harii ita-nia nasaun. I ohin loron, ita-nia funu seidauk hotu, sei hasoru mós funu ida ne'ebé agora sei ita-nia oin, liberta ita-nia an husi mukit no susar. Tanba ne'e, maun Dudu, ita-boot husik ona ami. Maibé bainhira bá iha fatin ne'ebé ita-boot hela bá, keta haluha mai ami. Akompaña nafatin ami ne'ebé sei iha ne'e. Halibur nafatin ita-nia oan sira, ita-nia alin sira ne'ebé iha funu laran halibur, i ohin loron barak agora sei hanesan ne'e hela, ita-boot akompaña nafatin. I halibur nafatin sira, fó hanoin nafatin ita-nia hanoin sira ne'ebé uluk ita fó orientasaun ba nia, iha tersu susar nia laran. Tanba ne'e maun, keta haluha ami. I ami sei hasoru buat ita-boot husik hela. Ami sei hasoru buat barak. Nasaun ida-ne'e. I husu liu ita-boot atu akompaña ami. Ami tenke ami unidade, ami servisu hamutuk, hodi harii, hodi halo buat ruma, iha nasaun ida-ne'e, i no mós ba ita-nia munisípiu Ermera. I no mós ita-nia rejiaun kuatru. Tanba ne'e, husu maun keta haluha. Ohin loron, ita husik hela ami. Ami hotu sente laran moras. Ne'e todan boot ida, ne'ebé ke ami sei hasoru. Maibé, ho fiar metin, iha maun katak, liafuan uluk maun sempre hatete, ko'alia, ne'e ami sei la haluha, i ami sei tau nafatin ami-nia hanoin, i hala'o nafatin ami-nia moris, iha situasaun hotu-hotu ne'ebé ami sei hasoru iha aban-bainrua nian. I maka ne'e de'it, i ha'u-nia informada, ya menon ba ita-nia maun, obrigadu. Ya, tuirmai Prezidente Fuad Homenajen, tuir sekretáriu no membru CCD sira ha'u konvida, katuas membru sira, halo favór, mai Fuad Homenajen ba katuas lalais de'it. Sekretáriu, halo favór. Só para dirijente sira de'it, para dirijente sira de'it. Para família sira, ita, maluk sira, rezidénsia nia uma, ambulánsia provokam. Ita agora bá hotu iha rezidénsia saudozu ninian. Iha ne'ebá ita ninian. Ambulánsia la ne'e, por favor. Di'ak, maluk sira, ita bá akompaña nafatin, saudozu sei bá iha nia rezidénsia. Hanesan fatin khusus ne'e.